Di yo. Choklem lote cholong pe cho-edunlo. Ma jo. Aru pharkong ke cholong lokpo. Do-o ke kali he. Thepikpik ke kali sitame. Asap o choklem do nai pu arnam nangkanghon silo. Laso arong ke di netum mate pohai he dak vam hai si Sibsagar pen kevan chune. Mat elo jo asap o dolo yo. Phurlo. Arong ake-er ajat laso arong ke dak si netum ke me along si jo hem asor ke jo. Chinso meme a. Aru pharkong ke chepa. Plane travel. Plane travel ke. Lai mo phurpolo, lai ne phurpolo. Labang ke plane travel ke phurpolo ke adim klam pa dei. Ke adim ke, aru pharkong ke adim ke di. Dak lo jo. Oh. Lake yo, ake-er ajat jo. Yo. Nila netum dak vam hai si nangvanpi aro. La tho, la along bang lo. Labang lo ethu nangpo jo. Hai lo me chutuk lap lo. Jo le. Pini lang atok he. Me-o-edetlo, alongle me-o-e mati ingtang klek ma. Nonke ke-upo pulo, mo ke phur hur bang ke. Lang ke jo so biri ke. Phur-et ajar-et pen an le ya. Aru pharkong ke lake amo first ke phur ne, phur dam pulo lake hem sor phur pulo di. Choklem nak ne yo. Cholongpo. Nangsopi ke. Kechoji aphan ke choklem dun lok. Pu ke ante ma lo. Hai, plane travel. Plane travel me ta chepakar thim pilo. Thekthedetlo. Thekthedetlo. Rungun tho, hele. Bile. Nung ma manse. Ang. Ang. Ang plane manse. Nung plane manse. Ba ang. Nung hagrani manse. Hai, nung bo hagrani manse. Ang paharia akson inglong aphan pupo ke. Hajani. Ang hajani hagra manse, nung plane ni hagra manse. Manbai. Be le, nania. Ma manse. Nania? Plus. Kar lo ke jo. Chabai tho. Kagos pen lok lo he pakar. Very good. Thekpik lo. Jo uri gul sob. Pini ke sono rong dam puding tu. Mana polo deni? Ru pharkong cho-et aphi. Oh, ru pharkong cho-et aphi. Boro alam pen koson ru pharkong aphan pupo? Tha. Tha janama. Phui. Tha janama phui, lege phur. Tharunai. Tharunai. Ang ba tha janase ang, angni henjau, ukson henjau pulo bo. Ki henjau? Mota karne ki koi? Husband karne. Oh, henjau to maiki karne he koi. Ba ang tha janasi gamuni thangbai, thanggen. Sono ma? Hua nai? Ki koi, keneka, hikabisun. Hikabi na. Ni hikao. Eneka he, keneka moi Boro bhakha kom. Te manu kita comment-ot ko paro, Boro bhakha kobi na, hikabi na. Jo, hala pu. Ki hai sukuli hala te de, to nokek to to. La ananta, nokek hini kethom ning do, la phane ru pharkong asa beta. Dam pale chot, pale chot. Phuloni an pale rok. Nang pen ne pen pale rok. Ru pharkong cho-et, an cho-et, dam pade phuloni ke. Oi. Ambani atum keplang, por keplang na jo non ke hedi. Independence ta aphrang lang chot mati di. Non ke jangthu ingti ta dolo, labang ke jangthu lo. Ingti ke lapu ar ber si dobon ha. Itum rong apoini aphan halak ingti lo, lake ingti lo. Okay. Ingti lo. Labang ke jangthu lo. Latum si sob cherai elo, mosola, mosoli ta dolo latum enane. Ta carton along thapon etpo. Carton along thapon lapo, mo dak hodam pon ke. Dak lo yo. Oi, mai lake phukvang lo rusun ke. Rong nangli rok pen jo. Avelo rong kedo. Kula ta common dei ho. No bohe bole hiyo khara hobo. উঠিব বিচাৰি আছে। Jo, jo. Chongvai dun ta thala ta, kacharvak ta. Peace. Hey. Ada, yo nani, ni dadi. Nung bula. Ei, lai, bidang si. Biar nai de. Hut. ৰঙা ৰঙা হ'ব, নকৰিবি। লোকে নাথাকে জোতাৰ তাতো। The next day. Lake kopilo pulote chainong hilo de. Anke lapu ke pilo. Chainong hi pen chatai kangmi lapu si asopi aprogram aphan pu. Chainong hi ke akam pipiklo di. Hem along dokok si lo pute dikdar lo la. Hem along dokok si lo pute kelong kosto po. Chainong hi he. গোবৰ টো। ঢালাই দিছে, ঢালাই। ঢালাই। চিমেণ্ট ঢালাই। গাঁৱলীয়া চিমেণ্ট। গাঁৱলীয়া চিমেণ্ট, এইটোহে ভাল। Ha? Triple mane ro, satha nang kita. Satha mane. Satha gaya ba triple mane. বেছি ডাঠ হোৱা নাই নেকি পানীটো? Vithek pik si lang ya, ekdom. Padam lep, padam lep. Prang pen abit um na. Prang pen abit um. আগৰ পৰা কৰে ন? Lake netum hem arnam lo, Batho. Boli bidan. Itum ke pilo se karkli ajat. Sip lo. কিছুমান তো আজিকালি বলি বিধান নকৰে ন? ফুল প্ৰসাদ আমি, aphrang laso thengpi arong alongsi Shiva Baba kesang tho ma ladak. Laso thengpi si netum ke kardom domlo. Chahatha ot hingno laso adim hedi anke kangmi ta he. Chainong hi pen ingmi longle ladak ke, inghan pen lang pen si ingmi nangpo, karkok ta chahatha arphek pen arkok longlelo. Laso karkok arphek dolo lake chardom et ajat et si pilo arkok nangpo. Bihek po chatai. Ini alo. Tripal tong hing pune. Deng tong kup pune. Abangke kachebadun. Hem vedun thekthe ma lake hem lake jangloklo. Amang along ta kakiri cholo. Itum abang kachebadun king amat. Pila aning parongdun la hem kevir aphan. Klembang avedet mati di, lasi. Mena cheklem nangkoklo, hajira ta long thai ave. Ri thekthe malom ke rong atum ta non ke hajira klem abang avelo. Pu la-an ver adim ke di hajira ta pidordedetlo, mena si cheklemdetpo pulo. Kevi lok lo ya, thekpiklo lake. Okay. Nang hem asor atum ta hem vithek o ma. Vithekpik lake. Chot akam theklo. Non ajo apor hidi hem asor abangke nini a blanket cover kethonpi lapen ladak asabo kachingrak dokok ama hidi ladak keroipilo tho, anerlo abangke alang chata ingmi-et, anke la nini ape ri hai tame du, pilo arni along itopidun-etlo hedi. Alang Sibsagar si do mati, nini Sibsagar 3 months do pen non vanglo, anke neta alangphan bedsheet hai chokpilaplo, blanket hai abang ne te-un-edet ma, anke hem asor si ketepi, a cover ta ketepilo, anke non abangke cover thon-etlo, keroipilo hem asor ke hedi. Apai aphan chinghonpik an hote ta hedi. Apai pensi bisi ke pilo kachi-close lake. Alang ke sob pen akebilo mati di, amatsi apai aphan kachinghon abang labang asap le chet ason he, an atum ta chinghon he, seta labang le chetlo. Jolang tha apai pen kachingki ta hedi. Apai adung chepedun ven, latum banghini kopi tong video langne. Oh, Krisa video si kelang me-ong latum banghini hedi. Na ekdom kangnidun ta jolang tha kepedun so kalilo. Latum ke hodai ta lapulo, amek jengjeng ko hedi, lam chingki chethanpo, apai adung dodunpo, apai aphan ajat jat paklangpo, lapulo, latum ke hodai ta lapulo, chinghon te ining thedunpikpo. Lake pini ta hem kevit lipo, tumi kevit ahin pilo. Kevit tangtedet mati di. Chetangtedet bo tumi kevit. Chenong hindor dodet sa ako pini. Kevit thupo pulo ya. Chainong jon ko-an dolo ingtum hem? Keta ase guru tu? Tinta na sarita. Huru ase no? Baby tu. Aphrang nini achainong angse lo lahai ke. Nini kepangreng achainong lo. Pai po hem chevan tha. Aphrang guhali keta asile, duita. Guhali duita full full chainong lo tha. Ke-ong non abangke jon thom ne jon phli ne an avelo, jor-et lo. Hala nini ta pangreng on-e, la na on-e mati di. Amatsi lo. Jano. Mi lor ma lang mi ule, mi lap lo. Okay, tumi ko. গোবৰ নাই। এইটো অলপ থৈছে। অ। যোৰাই নাই। Boyam. Jano. Pu tovar anta ingmi laplo. Tumi hem asor ingmi laplo lapu ke. Cha. Non mo sapo chainong hi endam pulo dak pen. Anke hamo hopunan. Pu tovar anta ingmi larlo klar chen la. Gari thuka dugutu. Labang ke program ahut aphan asang le Vrindavan ta chomesen ta la nima vepo. Chinine lang ta la si 26 kg ke. 26 kg. Packing karo. Lake nini aphan lo. Krisa kelong nangchepadokdun olo mati di. Lasi nini aphan pini lo lake. Ke lapu ke pekok lo. Achu nangpaklang lo mati di, gift aphan pekok ke. Ai ke. Aphrang video pone ning kematha lelo, non gift ke packing po ma ingtum abiya ahut he. At mongla ahut. Di, hasut ta lasonsi packing. Amen tok neng de, pekok he. Te chinine det po komat pekok si kolom. Lake te Prima aphan lo. La nangchepadokpik mati. Bisi huru kuribo nalage. Itu dangor kor na. Paper tu ke staple ta ave bo. Anke Krisa ke jo po me ke ja. Ala light hedi. Light dokok amatsi la bedsheet tip chek lo. Pangting aphan. Itu dangor ghor. Ke lahai ta ya. Komat aphan tangka kopi tong kepuri pone chinine pen lo laga. Abai ko aling lo. Labangso. Belek le halatum pen ke. Packing pon itum banghini non. Netum banghini hedi non gift packing bomlo. Pekok. Nini aphan pini lahai keronji aphan hedi Sunday aphan lasi non apor along ko packing lo. Laso abang packing bom mane ta packing jonpo. Aphrang netum abi ahut pachomatha lelo lahai gift ke packing ma hedi kipi aphan. Non abang ke Krisha aphan a program ahut si kipipo. La delivery ahut na chepadukdun atum aphan hedi. Laso aphan pipo pulo. Pini rong isi parju-etlo. Arong ra thihoi hoi mati di lasi idon le parju pute netum kenanghang he. Parju jeden puna pulo amatsi. Rong isi ta parju laplo. Jade along ke non abang ke gift packing po. Mekjangpo. Penap tik ke kechiting nangpo arni lo. Penap arni isivet lo. Monit kehang lo, pacho-un jene pacho-un ene chinine pen lo. Son lo, pacho longpo ma longle di. Than than e cholong bodi. Pulo ne gift packing ma packing serak rak pon party ne supe mek prang dakpo.